Santaliya, jokhon tei Samacharan Tripura, Draul Kumar Reang, Nogendra Jamatia, Bijoy Kumar Rangkhol andolon khai 82 Ingraji 23 tarik August dayo TTADC hini manjaha halai chini Tripura rajyo dayo tribal ni saitto sason maha. Bangal bai hini upojati sasasati jila porishod. Hai buini santi oha 7132 borgo kilometer. Udini songbidan oha kuno Bangal uro batai janai songbidan kwrwi. Hai jar naki BJP, CPM, Congress, je election batai batai nai rok hai ukongno saya tong tongmani masana bini ukongno. Hingkai i batai batai mungbai chini je itihasik agenda oha Tripura rajyo dai i ADC dai Inner Line Permit maha hai chini burni bwswk jora subida wngnai. Yaphangni jora sai thangchini Inner Line Permit jiteng se mana hai ADC 7132 borgo kilometer daiyo. Kuno wansa bini bektigoto bo himmot dari phunukmaya bo land tax ri ma tongnai. Plus chini SK party jeta gari thanai bo kuno land tax ma rwnai imo Indian Constitution daiyo Songbidan Sangsodhon daiyo sajak 83 Ingraji daiyo. Plus agi kisisa tahin Kokborok bwsa chalu wngwi thangha. Jokhon di CPM government rok Tripura rajyo dai chalu wngha hai, o Kokborok bwsano buthali bairaha. Yaphangni jora se masa siniha. Hai tabuk aro ekta kok bo buthal tei buthal tei buthal tei buthal tei hai je chini agini kasam leader rok neta rok andolon khaiti khaiti bo osol wngha. Hai tabuk thik bo osol wngmani jora. Chini Maharaj bo swpaimani jora. Hai tabuk Bijoy Kumar Rangkhol je ekdino sajak kha hine Agartala sangbadik sammilon 12 tarik February dai sangbadik sammilon khe bo sajak. Aro ang le bisi khema gana ha, jahate Tripura rajyo dai Maharaj hine kaisa phai ha, chini rajbongshoni nok boni sinai le siri hine bo sajak. Hai Bijoy Kumar Rangkhol bo sajak kha hinai rajbongso sara chini burna aro udar khema gana ha, hai o rajbongsono chwng biching se pairwnai halai. Maharaj ni makhanai ebaro chwng man ganang Birendra Debbarma no chwng budroi amro chino dai pairo thai berkha. Chwng tahin chini buru khalai thai dorkar, chwng tani bai poriborton dorkar kuman lai chini se rok rokno thainai di. Bangalore, Chennai, Gujarat, birat birat factory, seri seri chwng nuksinai, hai Tripura rajyo dai boro nuksinai, chini buru no jero dalai kam, jero PW meeting wngjak seri seri nuksinai, hai bo chini buru bo dophani sai mosto boro opoman. Chini buru dophano, buru dophano, bidini se chwng sungchani sa halai, chwng ekta rajyo no nai swrwng tai Mizoram dai o peon chakri khainai kwrwi. Mizoram dai hai tama je phatani buru phai khe, phai khe gulam wngo. Kintu Mizoram ni buru rok bongni desh bo kam khaiya. Hai oboisa Mizoram ni buru rok tama boni sero pura puri development oha. Hai bubuto Sixth Schedule rajdhani bising kisa bubuto development khai hwnwi alai. Chini i kok notice dayo, i Tripura rajyo daibo je ADC hwnwi manjamani Sixth Schedule ni bising twi. Hai, chwng o Sixth Schedule bising tama tama tong chwng borok kisa. Ya chini patani rokno vote rwui kaham khe pairi hoi se bo kutok phai khe tongnai. Tasara TTADC dayo je tahin chini borok rokni je sason maha, achukthai maha, kintu o achukthai dai tama dorkar hinba bo chini borokni bagwi, chini borokni bagwi busuk jora kam khaima nano. Chini borokni bagwi busuk jora bo tisamano, kintu bo paiha mane bo kutok aram ya. Bo kutok moha biaram dai basa. Moha biaram dai basa mane hai tama khayo chini buru je kuruk jangno bo sakati samano o chinta dhara se chini Tipra ain alliance khaiwi tabuk 2021 dayo batai laio. Hai, aro ekta kok hai tamo hin, chini je charai rok, chini je okra rok, doktor chini i area ek chapya wng kha. Iro 1200 voter dayo, prai chini man ganang Birendra Debbarma, 900 voter bo mannai. Tani bai 900 voter mannai, cherok rokni chinta dhara, je baire thang kam khainai rok thago, chini Tripura kosol phaiwi isor jorani opoman chwng aro nungyo ho hini bo thago. Ta khe opoman nungyo ho, naidi chini Tripura ni se jepho rel bai, gari bai, gari chukti se chwng gulam ma khati siyo, rel chukti se chwng gulam ma khati siyo, hai chwng i gulam khati siya, chwng rajani madhyome tei chwng rajani dara tei chwng tongsinai Tripura rajyo dayo chwng aro bini basa bai khene jaksia hai chini chwng phebe phene tei phene tong sitong hino chwng ekok boddo wngsinai hinoi Maharaja buto protisruti rwjak chini guru buto raja no je sitto sitto bobo protisruti rwgwi chini Maharaja Tripura takar jola dai basagwi chini Tiprasani dai bataio. Batai mani chini bai batai chini Tiprasani bai bataio. Chini da Biren Debbarma je Densara Kuchu Sorani batai mani bo. Chini i Densara Kuchu Sorani pahari Tiprasani bai si bataio. Tini sak 50 bojor ni se poribar gam khe tongwi hai bo chini batini nangya no. Tini sak 50 business khai bo. Kintu bo je bini life dayo, kom boyos dayo, bo tau batai ma phungha jatini bai bo batai nai. Ang asa khayo bo jatini bai kam khainai. Tasara chini je Tripura rajyo dayo, i Maharaja Greater Tipraland hini bimar bang sachino bo Tripura map kasam. Basi map kasam, ubu oha ta hin agini je Tripura map Pansiri, Khagrasari, Bandarban, Komila, Sukrasari bo Tripura khubjago. Ar yang hai bo Assam hai bo Hailakandi district, Mizoram hai bo Mamit district khe bo Tripura rajyoni map manjakmani. O buti basano license chini Tiprasani bagwi Maharaja Greater Tipraland sano. Hai abar tahin chini rajniti character lai ang niji ani character, ani rajniti character no ani tahin taku okra dadi rem bori rumaya. Rajniti jarnaki neta roni character sati peketro nai oha jarnaki vote rugui jonogon bosi boni character sanai. Hai, aku chini character certificate hai jonogon ni dai se mansinai. Aro neta ni dai mansiya, ubuna bole. Hinghai, tabuk ang aro bisi sakala habu onek kosto ha. Je somoyo bini bumung Kantilal ni bumung change khai bini bumung khaijak aising jora tei tong jogajog wngmani bini bo sukai ha. Abo aro Sindhu Kumar dai khainiya. Bo election taklai wngmani pore hai, tong bono taklai khaimani pore hai.